Ныры дуг ӕмӕ цард афтӕ систы, ӕмӕ адӕймаг фылдӕр хатт йе рвылбоны цардыл ӕмӕ йӕ алыварс цы цӕуы, ууыл фӕхъуыды кӕны. Афтӕмӕй йӕ иуӕй-иу хъуыддӕгтӕ куыддӕр рохуаты аззайынц. Ивынц адӕймаджы миддунейы хӕзнатӕ дӕр. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы уыд ретро-поезд. Йӕ сӕйраг нысан уыд рӕзгӕ фӕлтӕры хӕсты рӕстӕджы цаутимӕ зонгӕ кӕнын. Ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтон? Патриотон хъомыладмӕ нӕ республикӕйы стыр ӕргом здахынц, бирӕ куыст цӕуы, фӕлӕ фаг у? Ныры кӕстӕртӕ куыд хорз зонынц Ирыстоны хъӕбатырты нӕмттӕ, Советон Цӕдисы хъӕбатырты, ам нӕ райгуырӕн зӕххы цы тохтӕ цыдысты, уыдоны тыххӕй. Стӕй абон патриот чи у? Уыимӕ мӕ фӕндид дзуапп базонын, ӕмӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам ацы фарстамӕ бар чи дары, ахӕм адӕмы. Ӕмӕ уӕ базонгӕ кӕнон семӕ. Ӕрбацыдысты нӕм Бекъойты Аслӕнбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг, Тетаты Рада, Плиты Иссӕйы мемориалон хӕдзар-музейы хистӕр наукон кусӕг, Дзуццаты Оксана, Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ Цъехты Эльбрус, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хицауы хӕдивӕг. Фыццаджыдӕр уын ӕгас цуай зӕгъын ӕмӕ нӕм алы бон ӕгас цӕут ӕмӕ бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Йе рвеппӕты дӕр амыдтон ӕмӕ мӕ хъуыдыйы уый ацыди ӕппӕты фыццаг. Плиты Иссӕйы мемориалон хӕдзар-музейы хистӕр наукон кусӕг. Ӕмӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, знон уыдис Плиты Иссӕйы гуырӕнбон, сыхӕстыл уыдаид 117 азы. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста дӕумӕ дӕр рад, стӕй уе ппӕтмӕ дӕр, чи фӕраздӕр уа. Куыд уӕм кӕсы, ныртӕккӕ, зӕгъӕм, Плиты Иссӕйы ном афтӕ парахат у ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр хорз зонынц, чи у, цы уыди, кӕм фесгуыхти, Рада? Хъыгагӕн мӕм афтӕ кӕсы, цыма се ппӕт дӕр ӕй нӕ зонынц, что нӕ республикӕйы ис, уыдис ахӕм зындгонд адӕймаг, хӕстон адӕймаг, кӕцы уыди дыууӕ хатты Советон Цӕдисы хъӕбатыр, монголон адӕмы Монголон адӕмон республикӕйы хъӕбатыр, ӕфсады инӕлар ӕмӕ йӕ иууылдӕр нӕ фӕзонынц. Хъыгагӕн, бирӕтӕ дӕр куы фӕцӕуынц нӕ музеймӕ, уӕд ӕй нӕ фӕзонынц, ахӕм музей ис нӕ горӕты, уый. Ӕмӕ уый кӕй аххос у? Хъомыладон куыст афтӕ ӕвзӕр арӕзт цӕуы, ӕви куыддӕр рохуаты аззадысты цавӕрдӕр цаутӕ ӕмӕ адӕм? Ӕрдӕбон куыд дзырдтон, афтӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд тынгдӕр сӕ зӕрдӕ нӕ дары. Ӕндӕр цыдӕр сӕм кӕсы цымыдисаг, нӕ? Ӕндӕр цыдӕр сӕм кӕсы цымыдисаг, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй зонӕм нӕ истори, ахӕм зындгонд адӕм нӕм кӕй уыди, уыдоны тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сын ахӕм адӕмтӕн ма ахӕм темӕтӕн рӕстӕг сын гыццыли ӕмӕ ӕндӕр цӕуылдӕрты сӕ рӕстӕг фӕхардз кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Оксана, дӕу дӕр афӕрсон. Йе рӕз хорз уыди, ӕвзӕр ууыл нӕ дзурын, фӕлӕ ныр бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнджытӕй. Скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд-иу нӕ тыххӕй дӕр цӕуын кодтой горӕты алы музеймӕ дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ ӕз сыгъдӕгзӕрдӕйӕ зӕгъын, мӕ ахуыргӕнджытӕй се ппӕтӕй дӕр дӕн бузныг, тыххӕй мӕ кӕй цӕуын кодтой. Чи зоны-иу нӕ нӕ фӕндыди мах дӕр. Фӕлӕ сӕ руаджы базыдтам бӕстӕзонӕн музей дӕр, ирон литературӕйы музей дӕр, Плиты Иссӕйы музей дӕр. Куыд дӕм кӕсы, сывӕллӕттӕн уый сӕхи аххос у, кӕй нӕ зонынц, уый, ӕви сӕ мах кӕмдӕр цыдӕр нӕ бацамыдтам, кӕмдӕр цыдӕр нӕ радзырдтам? Ис ахӕм хъуыды, Ирыстон, дам, лӕгхъуаг никуы уыди ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын никуы уыдзӕн. Гъер кӕд ма Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы уыдис уыйас хъӕбатыртӕ, уӕд ӕз мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ Хуыцау бахизӕд, мӕ гъертӕккӕ дӕр афтӕ мӕнӕ фӕсивӕды сӕр куы бахъӕуид, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд фӕстейы не рлӕууиккой. Мӕ зӕрдӕ сыл тынг дарын. Йе сывӕллӕтты аххос дӕр ӕй куыд фӕкӕнӕм, уый аразгӕ у махӕй. Гъер ома скъолайы, гъер мӕнӕ мах скъолайы йӕ райсӕм. Гъер ёсы хъомыладон куыст нӕм иудадзыг дӕр вӕййы махмӕ. Алы афӕдз афон дӕр вӕййы мӕнӕ пълан ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ӕнӕмӕнг. ацӕуӕм музейтӕм. Уыдон вӕййынц куыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музейтӕ, афтӕ. Стӕй уӕд Къостайы музей ӕнӕмӕнг архайӕм райдиан скъолайӕ суанг хистӕр кълӕстӕм, цӕмӕй уой уыцы экскурситӕ уый тыххӕй. Ӕз ма бафтаудзынӕн, ӕхсызгон мын уыди уый базонын, ӕмӕ хӕрзӕрӕджы, мӕйдарыл нӕма цӕуы, уе скъолайы байгом ӕфсӕддон музей. Цӕмӕ гӕсгӕ фӕзынд ахӕм музей? Нӕдӕр бӕстӕзонӕн, нӕдӕр исты зындгонд адӕймаджы номыл, фӕлӕ ӕмткӕй хӕстон намысы музей. Уыдис ӕцӕг уыцы цины хабар уыди не скъолайы, байгом кодтам нӕ музей, уыдис нӕм уазджытӕ ӕмӕ йӕ гъер куыд ӕмбӕлы, афтӕ кадимӕ байгом кодтам нӕ музей. Уыцы музей у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты намысы музей. Цӕмӕ ӕрцыдыстӕм уыцы хъуыдымӕ? Уыцы уынг рагӕй дӕр хӕссы Дзусты Ибрагимы ном, ӕмӕ 2010 азы мах скъолайӕн радтой йӕ ном. Ӕмӕ йе уӕд нӕ сӕргълӕууӕг, не скъолайы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр уыцы уынаффӕ рахаста, нӕ астӕумӕ йӕ зӕрдӕ уыдис, цӕмӕй байгом кӕнӕм уыцы ран музей. Фыццаджыдӕр скодтам мемориалон фӕйнӕг йӕ тӕккӕ бацӕуӕны скъолайӕн, стӕй уӕд фыццаг уӕладзыджы уайтагъд сӕвӕрдтам ӕнӕхъӕн къулы кӕрӕй-кӕронмӕ стенд йӕ хӕстон гӕххӕттӕ. Йемӕ баст цаутӕ. О, йемӕ баст цаутӕ, о. Емӕ уӕд кусын райдыдтам иууылдӕр иумӕ нӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ Гӕззаты Валентина Григорьевна ӕмӕ Цӕлыккаты Ирина Мухарбековна. Уыдон уӕлдай удуӕлдай, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ афтӕ тынг бацархайдтой. Сывӕллӕттӕ та куыд сӕмбӕлдысты? Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттимӕ кусын куы райдыдтой, куы райдыдтам, уӕд ма сывӕллӕттӕй хъауджыдӕр сӕ ныййарджытӕ дӕр бавнӕлдтой уыцы куыст кӕнынмӕ. Цыбыр дзырдӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ сцымыдис кодтат, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ уыди. Уыдис нӕм ахӕм рауагъдон Бахтин, Ӕмӕ иу тынг фӕкасти уӕлдайдӕр, ӕртӕккӕ кусы мӕнӕ ам нӕхи Ирыстоны, нӕхи республикӕйы хӕстон хайӕдты иуы, ӕмӕ нӕм тынг фӕкастис. Иуӕй мӕнӕ экспонаттӕ кӕй хонынц, уыдонӕй. Уый цы хсызгон вӕййы, дӕ фарсмӕ исчи куы рбалӕууы ӕмӕ дын куы баххуыс кӕна, уӕд. Эльбрус, дӕу дӕр афӕрсон. Иугӕр мӕн уал райдыдтам Рада ӕмӕ Оксанӕимӕ ныхас кӕнын, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ фӕсивӕды рӕзгӕ фӕлтӕр скъоладзауты сӕ кармӕ сӕ кары сывӕллӕтты адих кӕнӕн ис дыууӕ къордыл. Хуымӕтӕг скъоладзаутӕ ӕмӕ сымах центры чи хъомыл кӕны, чи ахуыр кӕны, уыдон. Афтӕ сӕ тынг дих нӕ кӕнын, ома сӕ зондахастмӕ гӕсгӕ. Сымахмӕ уӕддӕр арӕхдӕр ӕрбацӕуынц уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕмӕ чидӕр йӕ фидӕн уыд уыны ӕмӕ бӕтты ӕфсадимӕ, кӕйдӕр фӕнды хӕстон дӕсныйадимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын, ома хӕстондзинадмӕ ӕмӕ ӕфсӕддон службӕмӕ цымыдисагдӕр сты. Рӕдийӕн ӕви афтӕ у? Нӕ рӕдийыс, цӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн. Нӕ центр алы аз дӕр сӕрдыгон рӕстӕг аразы ӕфсӕддон лагерь «Балц», зӕгъгӕ. Уырдӕм нӕм ӕрцӕуынц фӕсивӕд 14 азӕй 17 азмӕ. Вӕййынц алыхуызон къордтӕй, афтӕ зӕгъӕм. Иутӕ дзы вӕййы, кӕдон цӕуылдӕр сӕхӕдӕг ахуыр кӕнынц. Ныр куыд загътой, ома сывӕллӕттӕ зонынц уыцы патриотон дзинад, цыдӕр зонындзинӕдтӕ. Гыццыл цӕттӕгонд вӕййынц, нӕ? О. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ныр сывӕллон цы нӕ зоны, уымӕй худинаг нӕу. Ома ӕнӕзонӕг кӕй уый. Фӕлӕ йӕ куы зона, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ уый куы нӕ дара мӕ куы нӕ хӕсса, рӕстмӕ уый у худинаг. Ӕмӕ дӕ уыцы сывӕллӕтты тыххӕй афӕрсон, сӕрмагондӕй сымахмӕ чи рбацӕуы, сымахмӕ та ӕнцон бахауӕн нӕу, уый дӕр сусӕг нӕу, уыдон куыд хорз фӕзонынц нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы истори? Нӕ зӕгъдзынӕн, рӕстмӕ йӕ фӕзонынц уый. Нӕхӕдӕг сӕ райдайӕм уыцы зонындзинӕдтыл ахуыр кӕнын. Мӕ цыдӕр рӕстӕг фӕстӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ сӕхимӕ куы райсынц, уӕд сӕ хъуыдытӕ дӕр аивынц царды фӕндагыл. Бирӕтӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр бацӕуынц дзӕбӕх ахуырдонтӕм. Бирӕтӕ ӕфсӕддон институттӕм ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ. Ӕрӕфсадмӕ нӕ иу ӕмбӕлы бацӕуын, фӕлӕ цӕмӕй ахуыр скӕнай, уый тыххӕй та цыдӕр уӕлдай зонындзинӕдтӕ хъӕуы, цыдӕр ӕндӕр хъуыдытӕ ӕмӕ тырнындзинад. О. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уымӕй сӕрыстыр дӕн нӕ хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ кӕй фесты сӕ ӕфсӕддон институтмӕ ӕмӕ ныры рӕстӕг дзӕбӕх бынат кӕдон ахсынц ӕмӕ кусынц, уымӕй. Уый ӕгайтдӕр ӕхсызгон у. Кӕд бафтауӕн, уӕд Эльбрус нӕ загъта, юнармиимӕ дӕр адон кусынц. Лӕмбынӕг. Мӕнӕ абон дӕр ссыдысты хъӕуӕй, алы бон дӕр цӕуынц районтӕм. Юнарми? Центр цӕуы алы бон дӕр районтӕм. Ӕртӕккӕ бацӕттӕ кодтам зональный центртӕ, алы район дӕр и зональный центр. Ӕмӕ сын ӕвдисынц хӕцӕнгарз, куыд йӕ райхалӕн, куыд йӕ сӕмбырд кӕнӕн. Уырдӕм алы хистӕр скъоладзауӕн йӕ бон бацӕуын вӕййы, ӕмӕ сын скӕнынц ахӕм мастер-классы схонӕм. Ӕмӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕз ма куы ахуыр кодтон скъолайы, уӕд уыдис ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ. Ныр уыдон нал сты, нӕ? Ома, сымах уыцы... Фӕстӕмӕ сабыргай здӕхынц. Сабыргай сӕ мӕнӕ сног кӕнынмӕ хъавӕм. Елбуситы центр фӕстӕмӕ сӕ здӕхын кӕнынц, кусынц, архайынц. Йӕ райдтам. Аслан, цӕмӕй ма дӕ афӕрсынӕн, ды уӕддӕр административон кусӕг дӕ, нӕ? Ӕмӕ мах цы нӕ зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕ ды гыццыл лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ бӕстондӕр зоныс. Ахӕм фарста. Нӕ республикӕ 2017 азы сфидар кодта патриотон ӕмӕ миддунейыл бакусын кӕм хъӕуы, ахӕм хъомылады тыххӕй закъон. Зоныс ӕй, нӕ? Патриотикон куысты. О, патриотон хъомылады тыххӕй. Уый уыдис 2017 азы. Уый мын ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕлгӕты фылдӕр мадзӕлттӕн саразын бацис нӕ бон, цыдӕр ногдзинӕдтӕ байгом кӕнын, ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕ фарста ахӕм у, цӕмӕй патриотон хъомылад цӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг закъон фидар кӕнын хъӕуы, ӕви уый не рвылбоны куыст хъуамӕ уыдаид? Уый, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мыггагӕй цӕуы. Уыцы хъомылдзинад фыццаджыдӕр мыггагӕй рацӕуы. Фӕлӕ закъонмӕ дӕр куы сфидар кӕнӕм, уӕддӕр ницы бахъыгдардзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй хъӕуы закъонмӕ фидар кӕнын, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы ис нацпроекттӕ. Мӕ уыцы нацпроектты сӕ тыххӕй адӕймаг скъола ацархайа, уый тыххӕй дзы хъӕуы закъон. Ӕнӕ закъонӕй махӕн нӕ бон бацӕуын нӕу ӕмӕ бадӕттын гӕххӕтт нӕу нӕ бон. Мӕнӕ зӕгъдзӕнӕй ацы аз балӕвӕрдтам добровольческий проект, заявка мӕ рамбылдтам. Ер махӕн закъоны уый куы нӕ уыдаид фыст, уӕд ӕй мах бон нӕ уыдаид бадӕтты мӕ рамбулын. Мӕ ер иннӕ аз нын уыдзӕнис ма ног ресурсный центр, кӕцытӕ кусдзысты хибар кусын кӕй фӕнды, волонтертӕ кӕй хонӕм абон, уыдоныл фӕзындзӕн сын ног гӕнӕнтӕ, ног инфраструктурӕ, мӕ сӕхи бон уыдзӕни бацӕуын алкӕмӕн дӕр, мӕ йӕ зӕрдӕй цы и, уый бакӕнын. Ӕз ма цӕуыл ахъуыды кодтон, хъыгагӕн, нӕ уарзын афтӕ фӕлтӕртыл ӕмӕ кармӕ гӕсгӕ дих кӕнын адӕймаг адӕмы, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ уайы. Сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд мӕнӕн мӕ мады фыд хӕстон адӕймаг уыди. Фыды фыды нал ӕрбаййӕфтон, фӕлӕ деду уыди хӕстон адӕймаг, Сталинграды архайӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уӕддӕр хъус-хъус иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ зыдтам уыцы цаутӕ. Дедуи кӕд мӕн хӕсты кой кӕнын нӕ уарзта, фӕлӕ-иу уӕддӕр кӕмдӕр амбырд сты нӕлгоймӕгтимӕ, цыдӕртӕ адзырдтой мӕ йӕ фехъуыстай. Кӕмдӕр Бабу кӕмдӕр цыдӕр радзырдта, хӕсты рӕстӕг куыд уыди. Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын? Уыдис цалдӕр фӕлтӕры. Уыдон хистӕртӕ, мах ныййарджытӕ ӕмӕ мах кӕстӕртӕ. Ӕмӕ иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ нӕ хистӕры хабӕрттӕ зыдтам. Ныр та сывӕллӕттӕн ахӕм хатгай хӕслӕвӕрд куы радтай, ома дӕ хӕстон хионы тыххӕй ныффысс нывӕцӕн кӕнӕ исты ӕрмӕг, уӕд цы ныффыссой, уый нӕ зонынц. Оксана, ахӕм цаутӕ вӕййы? Сӕмбӕлут? Ер Ёсы бастдзинад фесӕфти? Ер ома ер ӕз скъолайы кусын, мыггаджы цӕрын, бинонты астӕу. Ер мӕ ёсы ӕгуыдзӕгдзинад нӕма федтон, Хуыцауӕн бузныг. Ер мӕнӕ ӕхсызгон мын у, мын афтӕ иу цыдӕр рӕстӕджы фӕкъуылымпы ис ёсы патриотон хъомылдзинад ӕмӕ йӕ къахыл. Йе ргом ӕм кӕй аздӕхта паддзахад дӕр, уый мын тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ йоцы куыст, куы зӕгъын, иудадзыг дӕр цыдис махӕн не скъолайы, уыд ӕгӕр нӕ бинонты астӕу дӕр, мыггаджы астӕу дӕр иуӕй уынын. Ӕнӕмӕнг мӕнӕ йацы Уӕлахизы номыл парадтӕ куы вӕййы, уӕд кӕрӕй-кӕронмӕ гыццылӕй стырмӕ иууылдӕр рацӕуӕм парадмӕ, рахӕссӕм нӕ къамтӕ, стӕй сын уӕд амонӕм. Ер ма кӕд гӕнӕн и, уӕд ма ёй дӕр зӕгъин, мӕнӕ скъолайы программӕ, райдиан скъолайы уӕлдайдӕр, уыди дзы хорз хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, радзырдтӕ дӕр. Фӕлӕ цӕмӕдӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ ер чиныг куы баивынц, уӕд та фӕкъаддӕр вӕййынц, уӕд та фӕкъаддӕр вӕййынц. Уыдон амонгӕ-иу мӕнӕн алы хатт дӕр афтӕ мӕнӕ мӕхи зӕрдӕ-иу суынгӕг и. Мӕмӕ гӕсгӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ, уыцы уарзондзинад, уыцы уыцы сӕрыстырдзинад хъуамӕ мах дӕр ома ацы фӕлтӕрӕн дӕр раттӕм, уымӕн ӕмӕ ӕвзӕр фӕлтӕр дӕр нӕу ӕмӕ йӕ бамбардзысты, афтӕ у мӕ хъуыды. Оксана, хатыр мын уӕд, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл дӕ ныхас айсдзынӕн. Ныртӕккӕ мах дӕр ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уынынц, куы йӕ загътон нӕ программӕйы райдиан, ацы аз республикӕмӕ ссыди ретропоезд. Уӕвгӕ фыццаг хатт дӕр нӕ уыди, ӕмӕ алы хатт дӕр зӕрдӕтӕ сынкъуысын кӕнынц, нӕ? Мӕ фарста цавӕр у, уе ппӕтмӕ дӕр. Хъыгагӕн, ӕз нӕ бабӕрӕг кодтон поезд, уыцы фадат мын нӕ фӕци, фӕлӕ скъоладзаутӕй ӕмӕ сӕ ныййарджытӕй чи уыди уым, уыдон дыууӕ дихы аисты. Иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома ӕгӕр зӕрдӕриссӕн нывтӕ сты ӕмӕ нӕ хъӕуы. Иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, ома уадз ӕмӕ йӕ зоной, цавӕр хъизӕмӕртты сӕрты ахызтысты нӕ хистӕртӕ, мӕ сӕрхъуынтӕ сбадтысты. Ӕмӕ йӕ зоной ӕмӕ йын аргъ кӕной. Сымахмӕ та цавӕр хъуыдытӕ ис, Аслан Рады? Ацы поезд конд ӕрцыдис дирекция года памяти и славы, мӕнӕ йӕ рӕсаз иууыл конд уыди, мӕ ахӕм музей миры мидӕг нӕм Дунейы фыццаг хатт уай. Хорз цӕмӕй у, афтид уынгӕй нӕ кӕныс, фӕлӕ мӕнӕ куыд зына, афтӕ хъусгӕ дӕр ма дзы кӕныс. Мӕ алы вагоны дӕр йӕхи тӕф уыди. Тӕф дӕр дзы кодта, ныхас кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ма тӕф дӕр кодта. Ӕз ахӕм диссаг фыццаг хатт федтон, ӕз дзы мӕхӕдӕг уыдтӕн, Махулты ацыди скъоладзаутӕй дзы хуыздӕр ӕмӕ йӕхи чи равдыста патриотикон куысты, уыдоны ӕрбахуыдтам. Алы скъоладзауӕн йӕ бон нӕ уыди бацӕуын, хъыгагӕн, фӕлӕ нын ныфсытӕ бавӕрдтой, иннӕ аз нын ӕй нӕхъӕн къимӕ ратдзысты ацы поезд. Фӕстӕмӕ нӕм ӕрцӕудзӕни. Алы районӕй дӕр дзы адӕм уыдысты. Мӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, хистӕр фӕлтӕр-иу дзы чи бацыди, уыди дзы ахӕмтӕ дӕр, уыдонӕн-иу сӕ цӕссыг калгӕ рахызтысты. Мӕхӕдӕг дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Срысти? О, срысти. Уый тыххӕй ма дзы мӕнӕ уыцы аудиогид чи у, цӕуыс ӕмӕ дзуры, уыцы хӕстрӕстӕг куыд уыди, ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у, кӕй ӕрхъуыды кодтой мӕ йӕ дыууӕ мӕ дыууӕ сахармӕ кӕй рарвыстой мӕ дзы мах кӕй бахаудыстӕм, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон уыди. Мӕ сын лӕгъстӕ кодтам, сӕ тыххӕй нӕ дыууӕ бон авӕрой, фӕлӕ нӕ рауади. Иннӕ азмӕ, дам, ын ӕй иу къримӕ ратдзыстӕм. Ой, тынг ӕхсызгон Мӕ фӕнды сӕ тыххӕй кӕстӕртӕ, фӕсивӕд уыцы поезд ацӕуой. Мӕнӕ куыд афтӕ ис цы ахӕм ӕвдыстытӕ, ӕмӕ 12 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ дзы уыди. Кӕст къаддӕр дзы нӕй хонӕн. Ну, мӕнӕ кунсткамерӕйы вагонӕй, омӕ ахӕм ӕддӕ гыццыл уыди. Семӕ бацыдысты волонтеры медики, мыййаг искӕмӕн исты ӕвзӕр куы уа, зӕгъгӕ, уӕд сӕ тыххӕй йемӕ рахонайӕ. Ну, никӕмӕн дзы бавзӕри, иу 500 адӕймаджы федтой, сусӕгӕй зӕгъын, уый дӕр хъуамӕ дзы уыйбӕрц дӕр ма уыдаид. Фӕлӕ хӕмхудтӕ алкӕуыл дӕр уыди, армкъухтӕ, рекомендаци потребнадзор куыд загъта, афтӕмӕй скодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хорз. Нӕ программӕйы райдиан мӕ ныхас райдыдтон уымӕй, ома бирӕ мадзӕлттӕ цӕуы, фӕлӕ фаг сты ӕви нӕ. Уымӕй та уӕ афӕрсдзынӕн рекламӕйы фӕстӕ. Программӕйы домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнӕрадгӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Уый изӕр хорз, абон ныхас кӕнӕм патриотон хъомыладыл ӕмӕ ма иу хатт нӕ уазджыты дӕр бацамондзынӕн, абон нӕм студимӕ чи рбацыди, уыдоны. Уыдон та сты Бекъойты Аслӕнбег, Тетаты Рада, Дзуццаты Оксана ӕмӕ Цъехты Эльбрус. Ныхас кӕнӕм патриотон хъомыладыл, сӕйрагдӕр та, цы бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы дӕр, нӕ бӕстӕйы дӕр, уыдон фаг сты ӕви ма, зӕгъӕм, нӕ уазджыты исты фӕндид бафтауын уыдонмӕ. Эльбрус, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕу дӕр афӕрсдзынӕн. Сымах уӕддӕр хуыздӕр ифтонг стут уӕ центр дӕр. Цы равдисат, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис. Уӕлдай зонындзинадӕй цы бацамонат, уый дӕр. Фаг сты уыцы мадзӕлттӕ, цӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр дӕ афӕрсдзынӕн. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътон, ома балцмӕ бахауын ӕнцон нӕу, нӕдӕр чызгӕн, нӕдӕр лӕппуйӕн. Фӕфылдӕр кӕнӕн сӕ нӕй? Фӕфылдӕр гӕнӕн сӕ и, фӕлӕ уымӕн дӕр цыдӕр уавӕртӕ хъӕуы. Ӕмӕ та ногӕй фарста, фаг у, цы кӕнӕм уый? Адӕм хъӕуы. Стӕй патриотон хъомылад цӕмӕй уа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр бинонтӕ уырдыгӕй цӕуы. Стӕй адӕймаг хъуамӕ зӕрдӕйӕ куса. Цыдӕр гӕххӕттыл нӕ, фӕлӕ йӕ мидӕгӕй йӕ удӕй цы цӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уыцы зонындзинӕдтӕ радта. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ разӕнгардӕй. Уый хъӕуы. Уый фӕстӕ ссӕуынц цыдӕр дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ. Томайыр цыдӕр гӕххӕтты тыххӕй дӕ куыст кӕн, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ та уӕд дӕ куыст дӕр нӕ цӕуы. Къамтӕ сис, ӕндӕр сис мӕ сӕ сывӕр дӕ куыст ӕвдисыс. Фӕлӕ рӕстмӕ та дзы ницы цӕуы. Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, ныртӕккӕ республикӕйы кой уал кӕнӕм, нӕ? Республикӕйы цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц патриотон хъомылады тыххӕй, уыдон фаг сты ӕви ма ды исты бафтауис уырдӕм? Ныры рӕстӕг уал, зӕгъдзынӕн, фаг уал сты, фӕлӕ цыдӕр бафтауын дзы уӕддӕр фӕхъӕуы. Дӕу цы фӕндид бафтауын? Фыццаджыдӕр скъолатӕ. Уӕддӕр сывӕллон бинонты фӕстӕ скъоламӕ бацӕуы. Мӕ скъолайыл ахуыргӕнджытӕ ныр экзаментӕ йеддӕмӕ сӕ хъус ӕндӕрырдӕм куы дариккой, ӕмӕ сӕ мӕ куыд аныхас кодтам Плиты Иссӕйы, дам, нӕ зонынц. Фыццаджыдӕр дӕ фыдыбӕстӕйы читӕ рацыд, дӕ зӕххӕй, уыдоныл дӕр дзурын хъӕуы. Сӕрыстыр хъуамӕ уыдонӕй уой. О. Хъайтартӕ зонӕм. Куыддӕр сӕ фылдӕр уыддӕр зонынц цыдӕр хъайтартӕн хӕсты заман. Фӕлӕ адӕмон хъайтартӕ кӕдон сты, уыдоны та ничиуал зоны хистӕр кариттӕмӕ. Ома сывӕллӕттӕ уыдон кой хъусгӕ дӕр нал фӕкодтой. Цавӕрдӕр цаутӕ нӕ айрох сты, нӕ? Йе зӕгъӕм, иу дӕнцӕг ма ӕрхӕссон, ӕз дӕр ӕй ныззӕдтон, хъыгагӕн, фӕлӕ ир адӕймаг алцыдӕр хъуамӕ куыд зона. Абон куыстмӕ цӕугӕйӕ, машинӕйыл цыдтӕн ӕмӕ телефон райстон, цыдӕртӕ зӕгъын, ног хабӕрттӕ базонон. Ӕмӕ уӕрӕсейаг информацион порталтӕй иу ныммыхуыр кодта ӕрмӕг гыццыл чызджы тыххӕй ӕмӕ йӕ хуыдтой Елхота Морская. Хъыгагӕн ӕй ӕз нӕ зыдтон, ӕнӕуый та, дам, Кировы районы уый зындгонд хабар у. Йе зӕгъӕм, ӕз дӕр алцыдӕр нӕ зонын. Ӕмӕ Оксана, дӕумӕ дӕр мӕ цӕстӕнгас уымӕ у. Раздӕр-иу ахуыргӕнӕджы куыст дыууӕ хайӕ арӕзт уыди ахуыр кӕнын ӕмӕ хъомыл кӕнын. Куыддӕр афтӕ рауад ӕмӕ фӕстаг азты, ӕмбарӕм ӕй, нӕуӕдзӕм азтӕ дӕр сӕ уаргъ ӕруагътой ӕмӕ йыл ну, ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фесты. Фӕлӕ уӕддӕр фӕстаг 15-20 азы фылдӕр архайдтой ахуырадыл, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъомылад куыддӕр фӕстейы аззади. Ныр уый фӕстиуджытӕ зын сты? Ӕнкъарӕм сӕ? Ӕнкъарӕм, фӕлӕ Германы Елхота Морская кой скодта, уый райдиан кълӕсты уыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ нал и. Стӕй ма гыццыл раздӕр дӕр загътон, уыцы хъомыладон куыст мӕнмӕ гӕсгӕ сног кӕнын хъӕуы, стыхджын кӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ зондджын сывӕллӕттӕ бирӕ ис, фӕлӕ цӕй руаджы бадынц, арӕх фӕдзурын ӕз мӕ скъоладзаутӕн, ёй, абон рӕсугъд кълӕсты бадут, хъарм кълӕсты, сыгъдӕг дзаумӕтты, рӕсугъд къахыдарӕсы, чингуытӕ уӕм и, ручкӕтӕ уӕм и, фӕлӕ уӕ цӕстытыл ауайӕд, хёсы гӕнӕнтӕ сывӕллӕттӕн кӕй нӕ уыди, ёй. Ома, кӕнӕм, уӕддӕр ӕй ахуыргӕнӕг кӕны цыфӕндыйӕ дӕр уыцы хъомыладон куыст урочы мидӕг. Фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ рӕстӕг дӕр у Кадавар? Кадавар, кадавар у. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ӕртӕккӕ мӕнӕ гӕххӕтты фӕзӕгъынц ЕГЭ-тӕм, цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ер мӕнӕ иу хатт та ма йӕ зӕгъон ноджыдӕр, уыцы скъолайы бирӕ фӕлтӕртӕ рацыди, мӕ хӕстӕджытӕ дӕр, мӕ зонгӕтӕ дӕр, мӕ сыхӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы скъола иудадзыг дӕр уыцы куыст цӕуы. Ӕмӕ уый алы ахуыргӕнӕджы куыст хъуамӕ уа, ӕви ӕрмӕстдӕр къласӕн разамонӕг чи у, уый? Раздӕр-иу кълӕсты сахӕттӕ дӕр уыди, нӕ? Ма ис ӕртӕккӕ дӕр. Ис ӕртӕккӕ дӕр. Уыцы... Ома фылдӕр чи кусы, ууыл къласы разамонӕг ӕви иннӕ предметтӕ? Алы ахуыргӕнӕг дӕр, историйы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, мӕмӕ гӕсгӕ кусынц, мӕмӕ афтӕ кӕсы. Ер фылдӕр кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кой, фӕлӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй дӕумӕ бакаст ӕмӕ та Иссӕмӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Иссӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕджы интернационалист дӕр схонӕн уыди. Уымӕн ӕмӕ йӕ Чи зоны, ам чидӕртӕ нӕ зонынц, фӕлӕ йӕ Кубӕйы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй, зӕгъӕм, нӕ? Цавӕр хъуыддаджы фӕдыл цыди ӕмӕ куыд цавӕр ӕвӕрӕн бахаста, уый дӕр не ппӕт дӕр зонӕм. О, дӕ Новороссийскы дӕр йӕхи куыд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕлгоймагӕй равдыста, ирон адӕймагӕй уый мӕнӕн бирӕйы аргъ у. Йӕ рӕстӕджы интернационалист уыди. И фӕстӕ историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕрхъуыды кӕнӕн ис Афганистан дӕр, Египет дӕр, Мысыры цаутӕ дӕр, ӕндӕртӕ дӕр. Ныртӕккӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъӕбатырты ма кӕд уӕддӕр зонӕм, алчидӕр нӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рахаста нӕ йӕ хистӕрты ном, уӕд уыдон та куыддӕр бынтондӕр фӕстейы аззадысты. Уый раст у. Уый дӕр патриотизм, уыдон дӕр патриоттӕ уыдысты. Уыдон дӕр сӕ бӕстӕйы сӕраппонд ацыдысты иннӕ бӕстӕтӕм ӕмӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс кодтой, цӕмӕй мах ӕдас уӕм. Рада. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уый раст нӕу, фӕлӕ уӕддӕр 1945 азы цы хӕст уыди, уӕддӕр уыцы хӕст куыддӕр карздӕр уыди, Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕн Афганистаны цы хӕст уыди, уӕддӕр уыцы хӕст фылдӕр хъуыды кӕнынц. 1945 аз цы хӕст уыди, уый. Мӕ уый куыддӕр ахӕм хӕстытӕ къаддӕр рӕстӕг чи уыди, стӕй уыдон куыддӕр айрохдӕр вӕййынц. Куы сӕ абарӕм уыцы хӕстимӕ, уӕд. Ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсон, ӕрдӕбон Оксанӕимӕ ныхас кодтам, ома сывӕллоны хъомыл кӕнын канд урочыты нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма фӕсурокты куысты дӕр. Сымахмӕ арӕх ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕм цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы уӕ музейы? Махмӕ, раст зӕгъгӕйӕ, раздӕр пандемийӕ куы нӕма уыди, уӕд нӕм фылдӕр цыдысты сывӕллӕттӕ, фӕлӕ ныр бирӕ къаддӕр. Фӕлӕ мах ныртӕккӕ пандемийӕ кӕй у, уый тыххӕй мах архайӕм онлайн. Стӕй нӕм Инстаграмы ис нӕхи сыф, Мӕ уыцы сыфмӕ куы бацӕуай, уӕд уым дӕр нын ис фенӕн нӕ куыстытӕ. Стӕй ма мӕнӕ ацы азӕй ныртӕккӕ, мӕнӕ 2012 азӕй нӕм фӕзынди ахӕм приложени, кӕцы хуыйны артефакт. Ӕмӕ уыцы артефакт куыд кусы, куыд ис кусӕн уыцы приложениимӕ? Чи нӕм ӕрбацӕуы музеймӕ, уымӕн йӕ бон у йӕ телефонӕй сифтонг кӕнын уыцы приложени, кӕцы хуыйны артефакт, и фӕстӕ къамисӕнӕй йӕ бон у сисын экспонат, кӕцы йӕ фӕнды базонын, мӕ уӕд бӕлвырддӕр йӕ бон у базонын уыцы экспонатӕй цыдӕриддӕр ӕй фӕнды, уый. Уый хӕдзарӕй нӕ рацӕугӕйӕ, нӕ? Уый ӕнӕ хӕдзарӕй рацӕугӕйӕ дӕр, стӕй музеймӕ куы дыууӕ хуызы кусы. Музеймӕ куы рбацӕуа, уӕд дӕр, стӕй хӕдзары куы бада онлайн, афтӕ дӕр у йӕ бон базонын. Ӕмӕ сӕм ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы? Ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр Махӕн алы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр алыхуызон йӕхи зӕрдӕйы ахаст. Йӕхи зӕрдӕйы ахаст. Хорз, та дын дӕр хуызы афӕрсын, дӕхӕдӕг та уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй цӕуыл фӕдзурыс? Экскурси куы фӕаразыс. Уӕлдайдӕрӕй фӕдзурын. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы мӕнӕ 1944 дыккӕгӕм азы ис Сталинградский битва куы уыди, уӕд ис иронау иронау куы загъта, уый. Махӕн дӕр ӕй радзурдзынӕ? Уый мӕнӕ Сталинградский битвӕйы 1942 азы Иссӕйӕн Иссӕ дӕр архайдта Сталинградский битвӕйы, йӕ кавалерист уыди ӕмӕ йӕ кавалеристимӕ ӕмӕ хъуамӕ радтаид приказ иннӕ штабмӕ ӕмӕ немыцӕгтӕ. Кӕй хъуыстой, иуӕй-иутӕ нӕ зыдтой уырыссаг рацийӕ йӕм хъуыстой, ӕмӕ уӕд ис уыди ма уыцы штабмӕ кӕдӕм ӕй хъуамӕ радтаид, уым ма уыди ирон йӕ мыггаг уыди Бритайы, Бритъиатӕй уыди, ӕмӕ уӕд Иссӕ иронау радта приказ уыцы Бритъиаты лӕппумӕ, уыди подполковник, Ӕмӕ йын афтӕ ирон немыцӕгтӕй куы фехъуыстой, уӕд нӕ бамбӕрстой, цы загъта, ӕрмӕстдӕр уырыссаг переводчиктӕ сын уыди, ӕмӕ йын афтӕ ирон ӕвзаг ын баххуыс кодта Сталинградский битвы. Цымыдисаг хабӕрттӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг бирӕ. Уымӕ гӕсгӕ се ппӕтмӕ дӕр сидын, бабӕрӕг кӕнут нӕ музейтӕ ӕмӕ уӕхицӕн зондтӕ райсдзыстут, стӕй уӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр кӕй аивдзӕн, ӕз ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын. Аслан, дӕумӕ ма ахӕм фарста. Хӕрзӕрӕджы уӕ комитет сфидар кодта, бакуыста патриотон хъомылады программӕйыл. Ӕмӕ йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, кӕд нырма ӕххӕст кӕнын нӕ райдыдтат, уӕд мын хӕстӕгдӕр рӕстӕг суыдзӕн, райдайдзӕн ӕххӕст кӕнын, райдайдзыстут ӕй ӕххӕст кӕнын. Ӕмӕ исты ногдзинӕдтӕ йӕм бахастат, цӕмӕй хицӕн кӕндзӕн, зӕгъӕм, закъонӕй, иннӕ мадзӕлттӕй. Закъонӕй хицӕн ницӕмӕй кӕндзӕни. Йӕ домӕнтӕ йын ӕххӕст кӕндзыстут? Йӕ домӕнтӕ фӕфылдӕр сты, хца дзы фылдӕр фӕзынди, ӕмӕ фылдӕр адӕмы ӕххӕссын уӕ бон бауыдзӕн. О, уыцы программӕ гӕсгӕ. Уыцы программӕ ӕртӕккӕ цард цӕуы ӕмӕ йӕхи ног ивддзинӕдтӕ хӕссы, ӕмӕ программӕ дӕр алы хатт дӕр, о, алы хатт дӕр ӕй ивын хъӕуы. Фӕсидтам фӕсивӕдмӕ, Эксперттӕм дӕр бадзырдтам, ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ алкӕцы дӕр йӕ ныхас загъта. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг цалдӕр хатт ӕмбырд кодта уыцы экспертты дӕр. Хорзыл бакуыстам, афтид патриотикон куыст цы нӕй, фӕлӕ ма дзы наукӕйы тыххӕй дӕр, добровольчество дӕр, талантливый молодежь кӕй хонынц, уыдоны тыххӕй дӕр кусынц. Алы фарста дӕр дзы райстам. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр дзы бафтыдта тынг бирӕ. Фӕстаг цасдӕр азы мӕ бон зӕгъын у, мӕ уыйбӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ уыдис. Нӕ уыди, нӕ. Мӕнӕ Эльбрус куыд загъта, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ Фӕсивӕд ӕрбацыдысты, сыгъдӕгзӕрдӕ йыл бакуыстой, никӕй дзы гӕххӕтт бахъуыд, никӕй дзы медалтӕ бахъуыди. Мӕнӕ сӕ уды цы уыди, ӕрбацыдысты, бакуыстам ыл. Эльбрус абон радзырдта сӕ куысты тыххӕй, фӕлӕ Эльбрус йӕхӕдӕг дӕр бирӕ кусы. Мӕ Эльбрусы хуызӕн фӕсивӕд нӕм бирӕ и, кӕцытӕ сӕ зӕрдӕйуагӕй проекттӕ ныффыстой, уыцы патриотикон проекттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ сӕхи руаджы цардмӕ хӕссынц, мӕ уыцы проектты руаджы бирӕ сывӕллӕтты разӕнгард кӕндзысты. Разӕнгард кӕнынц, кӕнынц, ӕрдӕр уже кӕнынц. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат, граффитийы тыххӕй дӕр уӕлӕ къултыл кӕнынц, Кобловы уынгыл, Мамсыраты уынгыл, Ватутинайыл, Ӕрдоны, Беслӕны бирӕ рӕтты. Уый уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хӕдӕгай? Мӕхи зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы уыцы граффити. Мӕ ма дзы хорз цы у, афтид ныв нӕу, фӕлӕ ма дзы QR-код, QR-код. Мӕ мӕнӕ Рада куыд загъта, алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у бацӕуын, йӕ къам ын сискуар кодӕм, ӕмӕ дын раппардзӕни йӕ историйы тыххӕй. Мах комитет ма цы аз ахӕм ед скодта мадзал, иумӕ кодтам, Эрдыса дӕр дзы ацархайдтой, Юнарми дӕр дзы ацархайдта, ӕмӕ нӕ цырттыл, хӕсты заманы нӕм цы цырттӕ и Ирыстоны, уыдонӕн дзы цыппарым ӕртӕйы сывӕрдтам QR-кодтӕ. Мӕ нӕм туристтӕ ссӕуа, нӕхи адӕм уой, уӕлдай нӕу. Уый хорз хъуыддаг у, ахӕм рагӕй хъуыдимӕ мӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй зӕгъӕн, цард цӕуы дӕр ног ивддзинӕдтӕ хӕссы, мах дӕр фӕсивӕдмӕ фӕсидӕм, ӕрбацӕуынц, мӕ ног исты куы фӕзӕгъынц, уӕд сын сӕ хъуыдытӕ мах руаджы сыххӕст кӕныныл бакусӕм. Нӕ бон цы вӕййы бакусын иуыл, уый скӕнӕм. Уый тынг ӕхсызгон у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц йӕ алцыдӕр цы радзырдтат, уый. Фӕлӕ та ногӕй ӕрхӕццӕ рекламӕйы рӕстӕг, уымӕ гӕсгӕ та ӕртӕ минуты. Ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй та ногӕй аныхас кӕндзыстӕм. Иу хатт ма йӕ зӕгъон, абон нӕ ныхасы сӕр у патриотон хъомылад ӕмӕ не студимӕ ӕрбахуыдтам рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл чи кусы ӕмӕ сын чи амоны нӕ фыдӕлты, нӕ хистӕрты хъӕбатырдзинад, нӕ историйы цаутӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ уыцы адӕмы. Сты Бекъойты Аслӕнбег, Тетаты Рада, Дзуццаты Оксана ӕмӕ Цъехты Эльбрус. Эльбрус, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды дӕр Сарӕзтай проект, йӕ сӕххӕст кӕнын дӕ къухы бафтыд, ӕмӕ ныр, зӕгъӕн ис, дӕхӕдӕг дӕр кӕныс патриотон куыст. Канд балц кусӕг нӕ дӕ, центры кусӕг, фӕлӕ ма дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый хӕссыс кӕстӕртӕн. Радзур ма нын дӕ проекты тыххӕй ӕмӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыди, цӕмӕй хицӕн кӕны? Мӕ проекты нысан у змӕлӕг, афтӕ зӕгъон, историкон-этнографион музей. Науи музейтӕ йӕ цы дих кӕны, уый сывӕллӕттӕ ӕрцӕуынц музеймӕ, бакӕсынц цыдӕр Ома дзаумӕттӕ. машинӕтӕ иу, нӕ? Куыд? Машинӕты сты уыцы залтӕ. Машинӕтӕ не сты, фӕлӕ куы рцӕуынц науи музеймӕ, витринӕтӕй фӕкӕсынц, фенынц цыдӕр, сӕ бон стӕй къамты дӕр кӕцы у фенын. Фӕлӕ мӕ музей та цӕмӕй хицӕн кӕны? Мӕ куыст цӕуы ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ Фылдӕр. Йӕ в основном хъӕутыл ӕмӕ хохы цы фӕсивӕд цӕры, уыдон. Кӕмӕн нӕй уавӕртӕ ӕрцӕуын ӕндӕр музейтӕм, мӕхӕдӕг сӕм ӕрцӕуын. Ис мын дзы цалдӕр хайы. Иу дзы у ӕфсӕддон. Нӕхи ӕфсӕддон темӕ баст. Ӕфсӕддон темӕ у хӕсты заман. 1040 Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст у. Иннӕ у национ культурӕ. Ӕмӕ ма ныр иннӕ хай кӕнын фыццаг ӕппӕтдунеон хӕсты тематикӕйыл дӕр. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты тематикӕйыл цӕмӕй... кӕм сты? Ердыр бацӕуыс хъӕумӕ ӕмӕ... Хъӕумӕ ӕрцӕуӕм, бынат нын раттынц, кӕнӕ та ӕддейӕ, цыдӕр скъолайы кӕрты ӕви та мидӕгӕй. Уым нӕхӕдӕг сӕвӕрӕм уыцы экспозици. Равӕрут уӕхӕдӕг экспонаттӕ, нӕ? Мӕнӕ уӕд скъоладзаутӕ цӕуын райдайынц. Бамбӕрстон ӕй. Мӕ сын райдайӕм экскурси дӕр кӕнын, мӕ ма цӕмӕй дих кӕны, цы федтой, цы фехъуыстой, сӕ бон у сӕ къухтӕм райсын, цыдӕр сӕ уӕлӕ скӕнын, Басгарын, нӕ? сӕ къамтӕ дӕр сисын, цӕмӕй йӕ фӕхатой, цы уыд, цы дзаума у мӕ цы уӕзыни, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тематикӕйыл ма цы афтӕ фиппаинаг и, бирӕтӕ ӕнхъӕлынц немыцмӕ немыц. Фӕлӕ немыцӕгтӕ йеддӕмӕ фашисттӕ бирӕ уыди. Ӕмӕ Кавказы хӕсты уыцы куыд сӕ хонынц, немецко-румынские войска. Мӕ мамӕ румын, румынаг дзаумӕттӕ дӕр цыдӕртӕй. Мӕ уый сывӕллӕттӕн куы вдисай ӕмӕ сын ӕй куы ӕмбарын кӕнай, немыцӕгтӕ йеддӕмӕ ма дзы чидӕртӕ уыди, ӕмӕ сын картӕйыл дӕр куы ӕвдисай, знаг куыд бырсти ӕмӕ кӕм фӕзылди, уӕд сӕм уый бирӕ цымыдисаг фӕкӕсы. Ног зонындзинӕдтӕ байсой, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр бацӕуынц, уыдон та уӕлдай цымыдис фӕкӕнынц, цыдӕр ног зонындзинӕдтӕ кӕй базыдтой, уый. Ерӕй дӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстай ӕмӕ ууыл аразыс дӕ куыст. Сывӕллон цалынмӕ йӕхӕдӕг нӕ фена, нӕ басмуда, нӕ басгара уырзӕй, уӕдмӕ хъусгӕ фӕкӕндзӕн, хъусгӕ дӕр дӕм кӕндзӕни, фӕлӕ йӕ афтӕмӕй хуыздӕр бамбардзӕн, бахъуыды кӕндзӕн. Нӕ? Сымах музейы уыцы фадат уыдзӕни, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн? Бандзӕвын исчи цухъамӕ кӕнӕ йӕ нымӕтмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ нӕм куы рбацӕуынц, уӕд сӕ мах нӕ фӕуадзӕм. Нӕ, уый зонын. Ӕхгӕд витринӕтӕ сты ӕмӕ сӕм нӕ февналынц. Никуы, нӕ? Никуы. Ӕнӕуый та дӕ фӕфӕнды сӕ? Нӕ, уый сӕ фӕфӕнды у. Ӕмӕ уымӕн ӕппындӕр гӕнӕн нӕй? Уӕд та иуӕй-иу экспонаттӕ. Куы ртоной, мыййаг, иу адӕймаг бафӕнди ме ртыдта, уӕд ын и фӕстӕ Цыма кӕн. О, уый дӕр ӕмбарын. Ахӕм фарста ма мӕм ис, Аслан. Ер патриотизмы кой кӕнӕм, фӕлӕ патриотизм цӕмӕй райдайы? Ер советон рӕстӕг куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг уроктӕ нӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой, с чего начинается Родина, Уӕрӕсейы гимн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ азтӕ куыд цыдысты, афтӕ патриотизммӕ уыцы дзырды нысаниуӕг дӕр куыддӕр ивта, уӕрӕхдӕр кодта. Дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ патриот чи у? Абонсарӕй хӕстон темӕ кой фӕкодтам. Фӕлӕ мӕ бон мӕнӕн афтӕ зӕгъын нӕу мӕ хӕстон Ӕрмӕстдӕр ӕрмӕст хӕстон йӕхи схондзӕни патриот. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын. Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ. Патриот мӕ цӕстыты чи у, уый, йӕ бинонты чи уарзы, йӕ Ирыстоны хорздзинадыл чи архайы, уый у патриот. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ницы хъӕуы, мӕнӕ хорздзинад бакӕнын, уымӕй хуыздӕр ницы и. Мӕ адӕймагмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ куы уа, мӕнӕ хорздзинад скӕндзынӕн мӕ мын ёмӕй фӕхуыздӕр уыдзӕни, мӕ кӕмӕндӕр ма ӕххуыс кодтон, мӕ уымӕн йӕ цард фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ӕз ахӕмты хонын патриоттӕ. Цӕмӕ мӕнӕ патриоты кой скодтам, пандемийы кой скодтам ӕртӕккӕ нӕ. Бирӕ фӕсивӕд мӕнӕ сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты иу дыууӕ къуырийы размӕ. Мӕ загътой, махӕн нӕ бон цӕмӕй у фӕкӕсын, уый уын зӕгъӕм, мӕнӕ ис нӕм адӕм, ис нӕм машинӕтӕ, цӕмӕй уӕм фӕкӕсӕм. Ӕртӕккӕ иуылдӕр ӕй зонут, больницӕтӕн, поликлиникӕтӕн нӕ фаг кӕны машинӕтӕ. Мӕ Иосы куыст фӕсивӕд сӕхимӕ райстой. Ӕртӕккӕ иуылдӕр поликлиникӕтӕ адих кодтой кӕрӕдзиуыл ӕмӕ уже дыууӕ къуырийы дӕргъы медикаменттӕ ласынц, адӕммӕ сӕ дӕттынц. Ой, ой, уыцы лӕппу патриот нӕу, уӕдӕ ма кӕй хъуамӕ схонон? Ой, мӕнӕн мӕ цӕстмӕ, ой дын патриот. Мӕнӕ йӕхи ӕнӕниздзинадыл дӕр уыйбӕрц может нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ иннӕ адӕймаг сӕ тыхӕй схорз уа, мауал рынчын кӕной, ууыл тынгдӕр хъуыды кӕны ӕмӕ мӕнмӕ ахӕм адӕм тынгдӕр патриоттӕ кӕсынц, кӕцы ну, хӕстмӕ чи ацӕуы, уый дӕр, уый дӕр патриот у, ныхас дӕр нӕй, фӕлӕ алы хӕстон мӕ бон нӕу патриот схонын. Ис Уӕрӕсейы ахӕм цаутӕ, уыдоныл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ, фӕлӕ мӕнӕ Ирыстоны хорздзинадыл чи архайы, Ой, патриот. Мӕнӕ дӕ ныхас гыццыл дарддӕр, гыццыл фӕстӕдӕр акӕндзыстӕм, цӕмӕн уый дӕр бабарын кӕндзынӕн. Ме мкусӕг Ӕлборты Алиса бацархайдта ӕмӕ патриотизмы темӕйыл бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Цард куыд ивы, афтӕ ивынц адӕймаджы миниуджытӕ дӕр. Фӕлӕ ис абон дӕр ахсджиаг чи у, ахӕм фарстатӕ. Сӕ иу патриотон хъомылад. Нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлты фарн, ӕгъдау ӕмӕ фӕтк. Хъуамӕ макуы рох кӕной нӕ хъӕбатырты рухс нӕмттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ цард радтой мах ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты сӕраппонд. Хъыгагӕн, бирӕтӕ нӕ ахуыр кӕнынц сӕ кӕстӕрты хистӕртӕн кад кӕнын, сылгоймаджы цур ӕвзӕр дзыхӕй ма дзурын, мад, фыды сӕр хъуыды кӕнын, хӕларӕй цӕрын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын. Хъомылад цы ртӕ къахыл лӕууы, авдӕны зарджытӕ, адӕмон аргъӕуттӕ ӕмӕ историон таурӕгътӕ. Уыдон хъуамӕ зона алы адӕймаг дӕр. Зонын сӕ кӕнын хъӕуы нӕ историимӕ, нӕ адӕмы раззагдӕрты лӕгтимӕ. Хъуамӕ лӕггад уа, хъуамӕ гъдау уа, хъуамӕ уарзондзинад уа. Алы ран дӕр хъуамӕ афтӕ уай, хъуамӕ адӕймаг йӕ цӕсгом бавдиса. Алчидӕр сӕвы гыццылӕй. Гыццылӕй сӕвы. Гыццылӕй сын дорскепос куы цы амоной, уӕд ус сывӕллӕттӕ ӕвзӕр нӕ никуы суыдзысты. Хъуамӕ зонӕм нӕ хъӕбатырты кӕй фӕрцы цӕрӕм ӕмӕ хъуамӕ зын сӕ нӕмттӕ зонӕм. Зоныс ӕй, Плиты Иссӕ чи уыд ӕмӕ кӕд райгуырд? О, Плиты Иссӕ райгуырди дыууын фӕндзӕм ноябры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр-иу скъолаты ногдзаутӕ ӕмӕ фӕскомцӕдисонтӕ уыд. Уыдон тынг ахъаз уыдысты кӕстӕр фӕлтӕрты хъомыладӕн. Хъыгагӕн, абон уыцы организацитӕ нал сты. Фӕлӕ нӕ республикӕйы ис фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Йӕ уӕнгтӕ арӕх саразынц зиутӕ дӕр. Ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ бафснайынц ӕмӕ базилынц нӕ хъӕбатырты ингӕнтӕм. Ацы хъуыддаг у тынг ахъаз. Уый тыххӕй ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ӕцӕг патриоттӕ хъомыл кӕнынц. Махӕн нӕ хӕс у бацархайын, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕртӕй рох ма уой нӕ хъӕбатыртӕ. Хъуамӕ зоной, кӕй фӕрцы цӕрынц сабыр дунейы. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Изӕры рад. Коллеги. Ӕрдӕбон нӕ горӕты цӕрджытӕй хистӕр кары адӕммӕ цалдӕрмӕ байхъуыстам ӕмӕ гыццыл дӕ хъуыдыйыл дӕр разы сты, нӕ? Ома, ӕрмӕстдӕр хӕстон цаутӕ нӕ, фӕлӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг мӕ ныхас дӕумӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгӕйдӕр, патриот уый ӕрмӕстдӕр хӕсты рӕстӕджы чи тох кодта ӕмӕ знаджы чи дӕрӕн кодта, уый нӕ. Рӕстӕг афтӕ уыди. Ӕмӕ нӕ Хуыцау бахизӕд ахӕм рӕстӕджытӕй, фӕлӕ вӕййы сабыр дуг дӕр. Ӕмӕ уым дӕр лӕгдзинадӕн, хъӕбатырдзинадӕн бынат ис. Уый Джыбылаты Зауыры дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, ӕндӕр се ппӕт мӕ зӕрдыл. зӕрдыл не рлӕууыдысты, фӕлӕ сты Беслӕны сывӕллӕтты чи ирвӕзын кодта, зынгхуыссынгӕнджыты дӕр схонӕн ис патриоттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ цардыл нӕ ауӕрдгӕ ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн. Ныры дуджы дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, сымах дӕр афтӕ. Ӕмӕ чидӕртӕ загътой, ома патриот уый ӕрмӕстдӕр хӕстон цаутӕ чи хъуыды кӕны ӕмӕ сӕ дарддӕр чи хӕссы, уый нӕ, фӕлӕ йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, суанг ма Нарты кадджытӕй дӕр. Ома мӕ ныхас уый у, сывӕллонӕн кӕддӕриддӕр цыфӕнды афонӕй дӕр, историон заманӕй хъуамӕ уа дӕнцӕг. Разы дӕ? Мӕн фӕрсыс, нӕ? Афтӕ у, афтӕ у, раст у уый. Ер ӕй ӕз уымӕ афтӕ ӕмбарын, патриот уый йӕхи удӕй дарддӕр, йӕ бинонтӕй дарддӕр ма куы хъуыды кӕна мӕнӕ мӕ алыварс цӕрджытыл, мӕ фыдызӕхх, мӕ хъӕубӕстӕ, мӕ сыхбӕстӕ, мӕ фыдызӕхх, мӕ фыдыбӕстӕ, Уӕрӕсе, уый у патриотизм ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы ӕнкъарӕнӕн кӕддӕриддӕр ис бынат. Мӕм афтӕ кӕсы. Рада, уӕдӕ Ирыстоныл куы афӕлгӕсӕм, уӕд сусӕг дӕр нӕу, цалынмӕ цал зындгонд адӕймаджы схъомыл ӕмӕ рацыдысты Ирыстонӕй, уыимӕ алы къабазы. Ӕз сӕ кӕддӕриддӕр дзырдтон ӕмӕ дзурдзынӕн, тынг сӕрыстыр дӕн. Спорты, аивады, сфӕлдыстады, музыкӕйы, наукӕйы, космосы. Ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм къабаз нӕй ӕмӕ ирыстойнаг кӕм ма фескъуыха. Дӕумӕ гӕсгӕ та, патриотыл хъуыдыгӕнгӕ, дӕуӕн патриот чи у? Мӕнӕн фыццаджыдӕр патриот у мӕнӕ Плиты Иссӕйы дӕр райсӕм, ӕмӕ уый куыд равдыста йӕхи, ӕрмӕст Фыдыбӕстӕйы хӕсты нӕ, фӕлӕ уый бирӕ хӕстыты ацыди ӕмӕ уый цы бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта йӕ Ирыстонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмтӕ райгуыры стӕм хатт. Стӕм хатт. Ӕмӕ ахӕм патриоттӕ, ӕвӕццӕгӕн. Иссӕйы царды хабӕрттыл афтӕ иуӕй-иу хатт куы сӕмбӕлай, уӕд кӕд цалфӕнды йыл азы куы цӕуа, уӕддӕр-иу йӕхи куыд уӕзданӕй дардта, ома уыцы ирондзинад кадджынӕй хаста. Ды патриот чи у, уый загътай, фӕлӕ ныры дуджы патриоттӕн та дӕ цӕст цы зӕгъы? Лӕгдзинад ӕмӕ не гъдау сӕфт куыд ма уа, уый мын фӕнды зӕгъын. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ цы бӕрӕгбон цӕуы ацы къуыри, уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх не ппӕт дӕр уӕд, чи нӕм кӕсы, уыдоны цардамонд бирӕ уӕд, хорздзинӕдтӕ се ппӕтыл дӕр цӕуӕнт. Фӕсивӕд ӕмӕ фӕнды зӕгъын, цӕй тыххӕй ныфс хаст куыд уой, лӕгдзинад дӕлиау куыд ма уадзой, фӕлӕ сын лӕгдзинад сӕ разӕй куыд цӕуа, ӕмӕ сӕ нӕ фыдӕлты номыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕхӕдӕг исты куыд бавдисӕм, ӕмӕ афтӕ ма дзурӕм, алантӕ стӕм, скифтӕ стӕм, фӕлӕ мах ирӕттӕ стӕм. Нӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг, о. Ой, ой хъӕуы дзурын ныртӕккӕ кӕстӕртӕн дӕр. Раздӕр уыдысты Плиты Исӕт Хетӕгкат бирӕ сты, хъайтартӕ нӕм бирӕ уыди. Фӕлӕ нӕм хъуамӕ ноджы фылдӕр та ма уа. Ныры дуджы. Ныры дуджы, ныры дуджы. Ис мӕнӕ Герой России-тӕ дӕр нӕм и, гыццыл ма айрох и, уыди нӕм ахӕм проект «Диалог с героем». Мӕ ахӕм мадзалтӕ дӕр фӕкӕнӕм, рох не сты уыдон ном дӕр рох нӕу. Вӕййы нӕм Кулов дӕр нӕм ӕрбацӕуы, Величко дӕр уыди, Ковтун Эльбрус, ды арӕх кусыс фӕсивӕдимӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕй уӕлдай хӕстон цаутӕ, ӕфсӕддон хабӕрттӕ, ӕфсӕддон кусӕнгӕрзтӕ, уыдон сын тынгдӕр амоныс. Дӕуӕн дӕ бон у, кӕимӕ кусыс, уыцы рӕзгӕ фӕлтӕр гыццыл патриоттӕ схонын? Ис сӕм цы уддзӕф, хӕццӕ сӕм кӕны? Фӕзыны сӕм. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд фыццаг нӕ зыны махмӕ, ахӕм уддзӕф сӕм кӕй, фӕлӕ цыдӕр рӕстӕг фӕстӕ куы сӕла кусӕм, уӕд байгом вӕййынц. Ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг уе ппӕтӕн дӕр, центры кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, музейты кусджытӕн, комитеты кусджытӕн ӕмӕ ма ацы хъуыддагмӕ бар чи дары, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕгайтма нӕ къухы ӕфтынц ӕнтыстдзинӕдтӕ, ӕгайтма рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнынц хорз дӕнцӕгтыл. Ӕмӕ мӕнӕ Аслан куыд загъта, раст цыма мӕхи ныхӕстӕ сты, арӕх ӕрхъуыды кӕнын Къостайы ныхӕстӕ. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ хистӕртӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлты хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕхӕдӕг дӕр уӕм аккаг кӕстӕртӕ ӕмӕ хъомыл кӕнӕм нӕхицӕй хуыздӕр кӕстӕртӕ. Ныр та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.